Uko vyagiye biribonekeza, ibinyamakuru bikorera ku mbuga ngurukanabumenyi ntibihabwa ikibanza gikwiye nk'ibindi binyamakuru bikorera mu Burundi. Abenshi kandi usanga batazwi n'ikigo kijejwe gucungera uko ibinyamakuru bikora CNC, nk'uko vyamenyeshejwe na Nestor Bankumukunzi arongoye ikigo CNC, hari mu nama yari yahuje ikigo CNC n'abayobozi b'ibinyamakuru bikorera ku mbuga ngurukanabumenyi kuwa 9 Kigarama umwaka w'2020. Nestor Bankumukunzi arongoye ikigo CNC. Twakoranije, nk'uko bivuze, abarongoye ibinyamakuru bikorera cane cane ku rubuga rwa internet ku mvo zitandukanye. Iya mbere ni uko twasanze iki gice c'ibinyamakuru gisa n'ikitahawe ikibanza gikwiye mu bikorwa dukora vyose, bivuye kuko ibinyamakuru bikorera ku rubuga ngurukanabumenyi bisa nuko ari bishasha ngaha iwacu. Ntivyahawe rero ikibanza gikwiye gushikaho no mu itegeko rigenga ibinyamakuru bisa n'ivyafashwe ukwavyo, bisa bitahawe ikibanza gikwiye nk'uko biri ku binyamakuru nka televiziyo, nka radiyo canke ibinyamakuru vyandika, bisohora ibinyamakuru vyanditse ku mpapuro. Ikindi ni uko twasanze hariho benshi mu basanzwe batanga amakuru aciye muri iyo nzira yo ku rubuga rwa internet usanga batazwi n'iki kigo kijejwe no gukwirikirana ingene ibinyamakuru bikora, maze ugasanga hariho abamenyeshamakuru bakora ivyo binyamakuru bitanditse bari ku rubuga hamwe n'abandi, maze ugasanga na ya karata ndangamenyeshamakuru ntayo bafise kuko batayisavye, kuko usanga batazwi. Ikindi ni uko twasanze abo bayadukiza bakaza gukora ataruhusha basavye, batazwi, baca bivanga n'abo basanzwe bakora bazwi bubahirije itegeko, maze ugasanga rero haciye haba ingorane gutandukanya abakora bakurikije amategeko n'abakora batazwi. Iyi nama rero ico itumbereye nuko abo boba batiyandikishije, boba batamenyesheje ivyo binyamakuru vyabo, kugira ngo nabo tubahe akaryo ko kumenya ko ari ngombwa ko bimenyekanisha, maze bace baza muri umuryango w'abamenyeshamakuru bakora bakwirikije amategeko, bakora bazwi. Hanyuma rero inama kandi, nk'uko twabimenyesheje, turaza kurabira hamwe ivyo vyose vyoba bihanze iki gisata c'abamenyeshamakuru bakorera ku rubuga ngurukanabumenyi, kugira ngo duhanahane ivyiyumviro mu ntumbero y'uko twotora inyishu, twotora umuti mwiza kugira ngo iki gisata c'abamenyeshamakuru bakorera ku rubuga ngurukanabumenyi bashobore kugira nabo ico baterereye mu ntumbero y'uko umwuga wo kumenyesha amakuru dufatiye kuri iki gisata wogira ico ufashije abenegihugu bakeneye kuronka amakuru, wogira ico ufashije no mu iterambere mbere rusangi ry'igihugu. Muri iyo nama, abarongoye ibinyamakuru bikorera ku mbuga ngurukanabumenyi bararabiye hamwe mu migwi icokorwa kugira ngo ivyo binyamakuru bikore hisunzwe amategeko, bongera barabira hamwe ingorane ivyo binyamakuru bihura nazo, ingene zotorerwa inyishu n'uwotora izo nyishu. Ubwa mbere twavuze yuko rero CNC yobanza ikamenya neza les différents acteurs qui interviennent sur la toile d'araignée, kuko ngo babibonye no mu gatondo hari intebe zitarenga 20. Je nashiye hakiri kare, ni ukuvuga ko batari bazi tout ce monde, ko ari benshi cyane. Hanyuma bakabakategoriza, ni ukuvuga ni imigwi myinshi cyane, ntitwayidodagoye yose ngo tugeze. Ni naco gituma mubona no kuja muri groupe byatunaniye. Hariho des maisons de médias, hakaba n'abajournaliste bakorera izo nzu cyangwa abajournaliste indépendant, hakaba abablogueur, aba influenceur, abacinéaste, abavlogueur n'abandi n'abandi benshi. Ni ukuvuga ko CNC twayisabye kumenya imigwi yose iriko irakorera kuri le web. Bamaze kuyimenya, Ni ukuca rero babarokonesa. Mu kubarokonesa rero naho babarokonesa gute? Twasanze amategeko yotugenga adashobora kuba amwe, kuko ni n'akazi kacu ntigasa na gatoya. Twasanze hamwe amategeko agenga abamenyeshamakuru, nk'akarorero, yogenga iyindi migwi ko bari kubaremereza kandi bose ntibosubira gukora. Twabonye rero yuko bokora amategeko ajanye n'imigwi imwe imwe iri catégorisée. Duca tunabasaba rero, kugira ngo byorohe, ko baca borohereza iyo migwi yose yifuza kwiyandikisha muri CNC. Ni ukuvuga mu korohereza bagira iki? Bagabanya ibisabwa, kuko twasanze ibisabwa birebire cyane. Iyo migwi nayo tuyisabye ko bategerezwa gukora mu mategeko, nk'uko perezida yabitubwiye ngaha, ko abantu bose bashaka gukora birinda ingorane biyandikisha muri CNC kugira ngo bakore bazwi kandi bakingiwe n'amategeko. Ku kigira akabiri, hariho ingorane, umuti nabo bikora. Ubwa mbere twabonye ko les autorités ne reconnaissent pas la contribution des médias en ligne. Mbere twasanze atari ba autorité gusa, n'abanyagihugu canke abenegihugu ntavyo bazi. Ni naco gituma ugiye no mu kugira couverture médiatique muri kumwe n'umukameramani, wewe naho wowe byagufatiriye, umukameramani akaba yashyize muri salle, bashaka ko bamenyesha amakuru bashitse, kubera ko ntibazi ko twebwe dutanga les informations en temps réel. Ntabyo bazi kubera ko umuco w'Ikirundi usanzwe badanasoma. Kugira naho ngo barabe iby'amavideo, ni uko ufise telefone bene iyi, nabo abashobora kuyironka, bagirirwa amahirwe yo kuyironka si bose. Ni ukuvuga baba aba autorité, baba abanyagihugu duha inkuru, ntibaramenya na gatoyi ico les médias en ligne zimaze, cyangwa icyo zikora, cyangwa icyo ziterera, n'icyo zirushije les médias classiques, kuko bo barindira saa 6:30 canke saa 1. Mugabo twebwe ibi byose biza byamaze kujyaho. Aho twabonye rero yuko hakenewe des séances de formation, d'information, de sensibilisation sur la contribution des médias en ligne kuri bose, kuko twasanze benshi atabyo bazi. Twavuze ko byokorwa ubwa mbere na CNC, hanyuma twavuze kandi ko byokorwa na les médias. Il faut savoir se vendre kugira ngo bimenyekanishe. Nta wundi n'umwe azo kumenyekanisha kurusha wewe. Twabonye rero na guverinoma, guverinoma yose, twabonye ko harimo ubushikiranganji bubijejwe n'ubundi bwose bushobora kubafasha kugira ngo bishoboke binyaruke. Ni uko iyo tugiye ku rubuga, kubera ko atawe tuzi, bashobora ngo turabavumvye, ntabwo ngo ngaho barahiye, naho uba ufise ikarata, sohoka ngo ntitugukeneye. Aho niba ugize Imana ntibakwaka ibikoresho, canke naho ngo bace baguhana imbere yo kuguhanura. Twasabye rero yuko bobanza bakabaza neza uwo muntu uwo ari we, hanyuma bakamuhanura nimba hari akantu gato, ko ntituraberanda, hari akantu atagize neza. Hanyuma imbere y'uko bamuhana bakabanza kumuhanura. Twavuze ko bigirwa nande? Twavuze ko ari CNC, n'amamedia en ligne barafise uruhara muri ivyo bintu. Hanyuma twabonye ko n'ubushikiranganji buri muri leta burimwo. Bavuze yuko urubuga YouTube, le compte YouTube mu Burundi itazwi n'amategeko. Basabye rero ko iyo reconnaissance yoba ku Burundi kugira ngo YouTube ikore, abayikoresha bakingiwe n'amategeko. Ndetse banavuze yuko atari YouTube, benshi batanayikoresha sans but lucratif, hari abagira commercial kugira ngo bashobore koroherwa, baronke n'utwo dufaranga twabo. Ibyo byasabwe ko byokorwa na bande rero? Ni ba bandi nyene batatu nibo bobikora: CNC na guverinema, hama na media barimwo. Twabonye yuko ibinyamakuru bikorera ku buhinga ngurukanabumenyi birimo considéré, ntibabiha agaciro kamwe. Abavuze imbere y'iwacu babibonye. Même n'igihe twagira couverture médiatique des élections 2020, twarabonye yuko rutari dufise agaciro kamwe, ntibadukonsidere umengo kumbe ngira tuzona bishobora, ariko nibaze ko twabikoze neza. Nico gituma rero uye turi ngaha rero mworaba kugira ngo dufatwe kumwe. Si ivyo gusa, hari n'izindi nzira abo barongoye ibinyamakuru bikorera ku mbuga batanze babona ko zogabanya ingorane zihanze ico gisata mu Burundi. Ibyo bintu byose bavuze, baja kuri télé, ugasanga barabafashe nabi. Hariho. Ahantu babikoze kandi birakunda muri Senegal, ufata abamenyesha bakuru bose ufise, mukabashira muri application internet imwe. Ahandazi uko ari abantu bashobora kuzikora, ugashiramo toutes les données zerekeye abamenyesha makuru bari enregistré, hanyuma akaba ariyo muvigariza. Umunsi umuntu azoba ari mu Cendajuru, umukuru w'umutumba akamufata ati: "We ngaha sinakuzi", agaca amubwira ati: "Ugurura application yawe, rondera izina kanaka", agaca amusangamo, induru zikabayo. Twarigeze kugira inama nk'iyi kugira ngo turabe ingene dukemura ibibazo bimwe bimwe. N'ico ciyumviro mu babishikirije na jewe ndimwo, twarasabye yuko CNC n'urwego rukuru rutegerezwa kwintervena twebwe twananiranywe. Le linge sale se lave en famille. Ni ukuvuga iki? Ngaha turi muri famille médiatique, twaciye dushiraho urwego bita observatoire. Turagenda twebwe nyene, dusanze hariho dérapage ahantu, umuntu yakoze iki, tugaca tubwira directeur we nyene imbere yuko CNC iza kweza, iza ifata ibihano. Umengo twebwe nta muryango dufise. Rero hagati yacu turashobora kugira assemblée générale, tukaba tuzinanye, tukaba tuzi yuko CNC mwese bemera, tugatora urwego rukurikirana ibyo bintu, tukaziza tukaraba ayo ma dérapages nyine ariko araba, hanyuma CNC ikintervena ubwa nyuma ije gufata ingingo. Nagira mvuge ni CNC n'ukuri irafise akazi kenshi. Ino munsi uriko araraba, novuga ati kazoza k'umwuga wo kumenyesha amakuru, umuntu avyanka avyemera, kari kuri internet. Ico rero novuga nti CNC ntikwega amaguru, nukuri aba cadres bariyo bige ibintu byatuguyemwo uko na twebwe tubirimwo, twagiye turabira amasa uko nyene, ugasanga harimwo haba kuri twebwe tubiriko turiko turabikora, turafise ibibazo. Ubwo hagiye kuba n'ibindi bibazo, umuntu yovuga ati d'ordre structurel, dusanga ingene igihugu itunganije, ingene kibona umwuga wo kumenyesha amakuru, bikaza vyiyongera gutera confusion, tutamenye neza uwuriko arakora vyo n'uwutariko arakora vyo, mu entre le régulateur n'umuntu yiyangaje kubikora. Laurent Kaganda, icegera c'uwurongoye CNC, yarashimye ivyiyumviro vyatanzwe muri iyo nama, akaba yabemereye ko bagiye kuraba icokorwa kugira ngo umwuga wo kumenyesha amakuru muri rusangi no ku mbuga ngurukanabumenyi ku buryo bwihariye ugende neza. Umuntu avuze ko CNC yoja en ligne, niho ikibona les problèmes, nikibona les solutions que vous avez proposées ko arizo, n'umuntu responsable pour nous donner une vraie solution, ko hoja un mécanisme de suivi, c'est une question à étudier. Muga ibintu byinshi mwavuze byose bihagaze ku mategeko, ingene itegeko du 14 septembre 2018, c'est la loi régissant la presse, ingene ryubatse, kuko uriko uraplika itegeko niho ubona ko ari ryiza canke harimo ikibuze. Il y a une sagesse burundaise qui dit que abagabo barara kubiri bakarota rimwe. Kumva umwibutsa urafise ico usigura uwubwiye, uwubwiwe nawe akumva ico uriko urasigura. L'identification des médias en ligne, surtout aba cinéastes, abakina bake, burya twatanze les listes kugira ngo mwiyandike tubamenye, nakajya ka observation: est-ce que vous êtes inscrit régulièrement? Mwumvise muri présentation ko benshi batari inscrit, mugabo bakaba bari fonctionnaire. None uwo muntu woza kumwataka gute ko CNC en tant que régulateur igira régulation a posteriori kandi ikaregula des contenus médiatiques pour abantu baba bafise une autorisation, kujya k'umuvyeyi ajejwe ivyo mu rugo à la place des enfants? Vous n'êtes pas des enfants, vous n'êtes pas des enfants, je le dis, kuko ukuri murakubona. Reka natwe tugende turabe icokorwa dans l'intérêt de notre métier dusangiye twese. Si ukuvuga ko tutarabiraba, eka reka tureke kududurirako, kuko imvugira kuyamara y'umugabo ikundwa. Nabake, kuko urashobora kubona ikintu ukakigira, uwundi akazoza kukimenya kuko wamaze kugitunganya neza. Mwomenya ko iyo nama yari iya mbere ikigo CNC gitunganije ibahuza n'abayobozi b'ibinyamakuru bikorera ku mbuga ngurukanabumenyi.